bà sông group chuyển sửa của mà bọn học nghiệp bà sông và có một em chuyển chân là nó làm mà bà nó thay đấy chứ mà mình làm star bà 81 mà đó mà bọn nó 81 sẽ làm sông đập bì bà có tập ra một cái tiếp đại tư tại một bao stop mấy khen thơ mấy được không hề đi được chứ có sông thơ can nhát lại đêm dữ là mấy sắp sai lượng chung từ đó cùng ngay bóng ôn ông prom sẽ được như lực ta để có trong màn làm tập của star bạn bây giờ tập ra plan chỉ là cái này cầu sai cái đây thì tôi gặp đại cầm hôn và đặt một cái lớp và đặt cầm co rong chạm đặt ấy ta ba chỉ cầu sai ấy cái đó mà ta làm đại ca bao phần lọt nhất bạn bây giờ bao phần liên tiếp như sôi trong đánh tê và liền tam nam xoay rồi mới làm từng lá nó ôn ai cho mới không vậy cho nên bác chồng mà mưa hay pin chập thì lá nâng tầm lay để xong rồi thu thay ai từ từ cho ban chạm bao phần một lần ấp ở chỗ ba ក៏ប្រយោជន៍ដែរយើងឡាយយើងមើលបានប៉ាត់សិបរយមួយឡានបាទឡានស្តារិច H1 012នេះគឺជាឡានប្រភេទខ្លាញ់គោបាទដែរតម្លៃនៃស្រុកផ្លែបារងចាក់បងវានៅកកកងបាទអញ្ចឹងយើងហៅថាជាប្រភេទឡានខ្លាញ់គោដែលវាអត់មានច្រេះមានអីចង់និយាយថាវានៅស្រុកផ្លែយើងបាទអញ្ចឹងរងចាក់ធំវាពួក H1 ចាប់ពីសូន12នេះឡើងទៅបាទសូន12នេះឡើងទៅវា H1 បាទអញ្ចឹងដើម្បីបងប្អូនដែលគាត់តម្រូវការឡានបងប្អូនអាចមើលលេខដើម្បីខ្ញុំកាត់ដាក់ធូរថ្លៃដែរបាទដាក់ធូរទេបាទលក់ចំណេញបន្តិចចៃបងប្អូនយកទៅប្រើបាទហើយមួយទៀតសម្រាប់បងប្អូនដែលមិនមានលុយលទ្ធភាពទិញបងបាច់បងប្អូនទិញរំលោះប្រមាណដែរជាមួយនឹងលក្ខខណ្ឌងាយស្រួលយើងមានការដៃគូសហការជាមួយនឹងខាងធនាគារជាដៃគូអញ្ចឹងតម្រូវឲ្យបងប្អូនមានលុយចាប់ពី15%នៃថ្លៃឡានទៅ សោះ85%គឺធនាគារគាត់សិក្សាលើមុខរបរនឹងប្រាក់ចំណូលប្រមាណប្អូនណាបាទឥឡូវយើងអូខេតកតងនឹងបងរួមបងដៃនេះបងចូលចុះឡើយឥឡូវយើងមើលឡានសិនបងប្អូនណាបាទនេះទៅតែម្ដងរៀងរសៀលនេះទេបងប្អូនផ្លាលេខវាភ្នំពេញ 2 សំឡេងខ្លាញ់គោបាទអញ្ចឹងហៅឡានខ្លាញ់គោហើយបាទអញ្ចឹងឡាននេះនៅសាច់ដៃទឹកឆ្នាំល្អបាទស្ចង់បញ្ចុះបាទទឹកជួយគេបាទយ៉ាងហ្នឹងគឺម៉ែម៉ាស៊ីននៃម៉ាស៊ីនអបលេខគឺម៉ែបាទហើយយើងមើលពន់ផ្លូវឯកសារនេះគ្រប់បាទនេះឆ្នាំនេះ2010 បាទពណ៌លឿងបាទបាទអញ្ចឹងអ្នកខ្លះគាត់ច្រឡំ H1 បាទ H1 ណាបាទ H1 សូន12បាទអញ្ចឹងក្នុងវាប្រភេទលឿងបាទក្នុងវាលឿងបាទនេះខាងក្នុងតាមឡូវាបងប្អូនណាបាទបាទអញ្ចឹងបងប្អូនដែលគាត់នៅឆ្ងាយនៅចិត្តអីគាត់មើលលេងលេងជាមួយនឹងការឡាយរីវយូចេញពីឆាណែលរបស់ខ្ញុំមកផ្ទាល់បាទគាត់មើលហើយគឺគាត់នឹងចាប់អារម្មណ៍គាត់អាច ប្រមើលលំអិតបន្ថែមទៀតបានណាបាទសូន12បងប្អូនណាសូន12បាទសំឡានស្អាតបាទក្នុងអីគឺថាតើស្រោមពុកស៊ីនស៊ីនមកវានៅត្រង់បងប្អូនណាបាទអញ្ចឹងបងប្អូនយកទៅប្រើតែម្ដងឲ្យតម្លៃខ្ញុំដាក់ធូរថ្លៃដែរដាក់នៅក្រោមនៃចំណងជើងវីដេអូនេះបាទអញ្ចឹងបើសិនជាពុកម៉ែបងប្អូនដែរមានតម្រូវការចង់បានណាយកជិះគ្រួសារក្តីទៅដាក់ក្រុមហ៊ុនសាលារៀនក្នុងចាក់អីដឹកបុគ្គលិកដឹកអីគឺត្រូវបាទតម្លៃ VIP តែម្ដងណាបាទអញ្ចឹងយើងចំណាញ់ជិះពូសាផងអាចដឹកយកវាទីនប្រកាសប្រាក់ចំណូលបានទៀតណាបាទអញ្ចឹងពិសេសមែនតើចំណាញ់ណាបាទដឹកបានគ្នាច្រើនបាទអញ្ចឹងប្រភេទខ្លាញ់គោគឺឡានសាច់ដៃវានៅទាំងអស់បងប្អូនបាទវាកម្រច្រេះបាទសារតែវាតម្លៃនៅរោងចក្រវានៅកោះកុងស្រុកខ្មែរយើងនេះដល់ទៅស្ដារិចស្ដារិចវាមកពីកូរ៉េបាទអញ្ចឹងអានេះបាទក្រុមហ៊ុនតែមួយទេណាបងប្អូនមើលសាច់ដៃ សាច់ដៃស្អាតស៊ីជើងក្រោមតួគេដូចខ្ញុំនិយាយយើងមានឡានខ្លាញ់គោវាមានអីត្រីច្រេះហើយញ៉ៃទេបាទវាប្រើនៅតំបន់ដែលអត់មានទឹកកកមានអីចឹងបាទអញ្ចឹងជាចំណុចដែលខ្ញុំបង្ហល់ខ្លះជួយបងប្អូនបាទអញ្ចឹងតួឡានគឺថាខ្ចីញ៉ៃនឹងបាទតួឡានគឺតែបងបង្ហាវិញ
tua lan lên đây nó cái bàn con sạch đáy xa xí cái xa đó bà này con cái bài sắp kìa rồi ông bố chân gió tới cứ pra cầu đi tế bà đấy cái kho tùy đằng khao chẳng hiền bà tùy chẳng hiền khao bà chơi mê bà thế bà bố bà A1 á nè tôi đã A1 á bà cái hiền đai mà brand mà brand mà biết cái hiền đai star x xin hiền đai xin hiền đai bà mình đến xin hiền đai A1 bà chứ A1 cứ trong cao vậy bà ok bà bà nói thế chắc bây giờ là bà bà này trong ban của A1 mà A1 sau đọc tin xem sau đọc tin đi mà cho bà bà mới lấy lên tất bà cầm lấy như mạng cao trở lại trên này 2 slide đó một cái kia mình ta mình bóc tên giải xin mô viên này thử ơn bà giải xin mô viên này thử ơn thì bà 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 anh dân mới 3 viên 3 viên thật chay xin mô viên mà bà một hệt lan quanh cố bà đi bà ba tôi biết bà muốn đi bà ba tôi biết xin đi đâu chạm không biết đấy thế bà ba xin một bà ok bà còn đọc hết thế bà ba original nó biết em mới bà mình trang bên đây mà tận nó này bà em mong bà chúng ta trong tua lan bây giờ toàn thế này nhé bà trang là sân nhà mình chuẩn bị ram bà con tôi mà mới up toàn đặt hàng kia tới bà đi căn này chứ mà làm up mà rồi thôi rồi đấy bà thế mà mình là biết trong mong muốn thêm tua lan nữa đó và tua lan sạch này sạch xì đấy con chạy tần đó ok chạy mà tua star A1 nó lên lên chủ nhật trên chắc bà đời xa mua là hai đây bia sạch đáy tua bia sáng luôn như tà lan này mai chứ bà tà lan này khai có con nắng chẳng bà cầm hôn viên đặt con chẳng là ở nắng bà chứ đi lại về trang tua lán bà như vậy mà tua lán sợ lũng đập bà ok bà nè trong video này thì nhóm mà like thì vô khá khá chân tất sau kê và lìa mán bóng ổn ai mà mới to chứ bà mình nè khai tư tất bà nè bà nông ấy dưới xa ớt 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 bà chân sạch tay bên xin nó viêm bằng con đó đang làm tua lan viêm thế bà đây này chân bông tô này con mưa đang nó chót bà miền chân làm rau rồi đang start bà A1 đấy bà bông tô là một mưa to to tiếp nó bà nó bây giờ căn là chân làm ất chứ mà rồi kia rồi tan đó bà được ca đi qua chôn chứ không bà chân A1 đấy chạp đi sâu một pi lan bằng con đó ok bạn cho lấy nhóm thoát mà trông khoai khoai hái là nhóm năng lượng áp đi thẳng đất lọc sân bạn thêm thoái chứ bây giờ bóng ớt mơ bán trái bạn ấy kêu thẳng đất lọc sân mà viên vào bốn á bà chân thân đập thẳng bốn ấy xin mà viên vào bốn á mà nơi xin là mình băng qua là mình băng tập cây tê nữa bà chân thường điệp chung bóng ớt hái bà kẹt tên này một ba cặp to nhưng tình yêu ơi mà rồi cho rối bà chung là nơi mưu sát bà vô tới khi đà phai bà con bà sập ốc lên bà sạch tay tua lan ấy nhưng bàn chủng nghiệp chung mong bồ nọ thì hãy bà nâng hành chân video đấy cứ miên bản đăng bà sân chế phô mạng bồn ông Prom xây để chọn màn làm Star Trek bà sử dụng xôn đọc pin bà xôn đọc pin bà bồn này mưu ếch bồn đi bán bà để tên tay của tao đấy bà tình yêu tha mình không đó đeo bồn á mưu tên xa tên đó bà vô tên pra bà ok trong video đi nhóm mình phần đánh bà chụp kia chụp hôm nay video cái tôi mong là tiếp hai bà chân xong một tên chất chạm bà đón kho vui vui bước một mưu rồi ban liên một món bàn toàn và đánh dấu cái do mặt kia này bà chụp kia một trong video cái kia bà bye bye.